Chyitdap é Wunpawng amyuzô wuì banshoq bang nguingón wángzán nyí kôsháng gaq. 2022 January 22 nyí Laiza TV mai Zaiwa dang eq walu dang pé lé ngò Lahpai Zo San mai shit kyo e ló bera nghut lhê. Rabat hkaû mâ é walu dang pé gi maisak pa kop Covid positive chi gón é jang dabang má Covid hungkyé chi wuzin htau byi nyi é ludang, Gangdau Yang má dapzung nyi é Myen gye gumshan dap pé mai rammà yige zo pé lé 4 jep mù ngùn guq zô é ludang eq Myen mungbyù 20 yuq kô má Omicron ana dum myang jep htoq é ludang pé lé shit kyo e ló bera nghut lhê. Maisak pa quarantine dabang má quarantine hkam yu nyi é mungbyù wuì kam é bang lé Covid hungkyé chi wuzin htau byi nyi é hkyô wó sé yu ra. Hungkyé chi lé rabat má radàm wángzán wap mû wun pé mai lo htau byi nyi é nghut mù kam htau é ó yuq lé nghut kôlhang htau byi nyi é hkyô dabang su wun wuì mai wó sé yu ra. Maisak pa checkpoint hkyô dông ê lô hkyô sô gyung htoq mungbyù wuì ana hungkyé chi ban htau bê bang eq ana dut wú bê bang lé gi ana jep wú mù negative nghut bang lé lai kat é nghut mù hungkyé chi a htau shî bang lé gi quarantine wang nhang é hkyô eq ana myang jep htoq é bang lé munglai hkyet Covid ana chi gón é jang dabang shut de é hkyô pé kut nyi é lé wó sé yu ra. Quarantine hkam yu nyi é buinyì 14 nyí matú zoshuq hpau rayuq case 50000 eq chi jep hpau case 5000 kat cha râ eq ahkuî u quarantine hkam yu nyi é byù 22 yuq nyi é hkyô wó sé yu ra. Myitkyina Manmo hkyô gyoro Gangdau Yang wà má dapzung nyi é Myen gye gumshan dap pé mai ê lô hkyô sô rammà yige zo pé lé madung to mù 4 jep é hkyô kut nyi zo nghut é hkyô lé wó sé yu ra. Gangdau Yang wà má dapzung nyi é Myen gye gumshan dap ခမရ 319 pé nghut mù January 20 nyí lé Myitkyina shut ló é modo má rammà yige zo myi yuq chôm ji é yanmai lhom jahkying to mù 4 jep é hkyô kut é eq ngùn dung mù dum lai kat é hkyô lé 4 jep hui é rammà yayuq taî ra. Dai Gangdau Yang gyik la, dai gaw sha shahkring tawn ai da. Grai na hka shahkring tawn modo la mi gade tsun tim n lu dai. Dai shi hte rau jawn hkrup mung Myen shabrang chyu wa shanhte marai mali rai mat ai le modo kaw jawn ang ai wa. Jep ni mung jep dai hku ting a, yawng wa shabrang wa ngan bai rai dai hku rai nga. Lai mung mai na nga ting nga re shu sha, sa grai nang na sha hpyen du langai wa le wa da, dai shu sha, marai langai se bung se bung jaw mu na tsun ai da, dang ha, 1 ယောက် 1 သိန်း re ga nga le i, rang ha, marai ngai wa sha, sen mi sen mi jaw er he, dai sa ya hpyen du wa sha, lai manu lai manu nga na, dai shu shalai dat da. Laî ló bê January 10 nyí má le Myitkyina shut sankye mai lo é asak 25 zan mù yige zo rayuq Myitkyina eq Manmo gyoro hkyô má byuq byuq é ahkuî jé shoq a htoq lô shî é hkyô eq January 11 nyí 1 hkying kô má le Shuinyawng byin gyik má zung é Myen gye gumshan dap pé mungbyù ji é modo lé 10 dam kô châng buk é hkyô joq laî ló bê hkyô wó sé yu ra. Maigan mingdán mai Myen mying shut jé wang lo é Myen mungbyù 28 yuq chyáng January 20 nyí Omicron ana dum myang jep htoq é hkyô Myen gye gumshan dap wángzán wap shit kyo laika lhoq htoq tô mai wó sé yu ra. Ana myang jep htoq é bang gi Malaysia mai jé lo 11 yuq, Philippines mai jé lo é hkyuq yuq, Thai mai jé lo é sum yuq, Singapore mai jé lo é myi yuq, India mai jé lo é í yuq, Russia mai jé lo é ya yuq, UAE mai jé lo é ya yuq, banshoq 28 yuq chyáng myang jep htoq é hkyô wó sé yu ra. Myen mying hkaû Omicron ana lé laî ló bê December hkyap 28 nyí mai ana myang jep htoq é nghut mù ahkuî u Myen mying hkaû má ahkuî jé shoq banshoq 100 yuq chyan ana myang jep htoq bê hkyô wó sé yu ra. Omicron dap myín ana gi ahkuî u Myen mying eq gotû mingdan 140 chyan má dut nyi bê nghut mù shí ana eq asak shi huî byuq é gi 100 yuq chyan nyi bê hkyô wó sé yu ra. Chyitdap é Wunpawng amyuzô wuì e, Laiza TV mai Zaiwa dang eq ludang pé lé bat htoq sum nyí eq bat htoq hkyuq nyí myin Jinghpaw dang eq ludang shit kyo byi htang shit kyo byi nyi zo nghut lhê. Laiza TV lé wum o byi nyi é chyitdap é Wunpawng amyuzô wuì nguingón wángzán nyí kôsháng gaq ô. Zaiwa ga hte shiga ni hpe shapoi ngut sai. Matut nna Lawngwaw ga hte shiga ni hpe bai na lu na re.